Ағбан пилтірі аймаандағы Пӱӱр пилтірі аалда хумартхы тас 1967 чылда 9 майда азылған. Анда фашистердең тоғыра чаалазып, ада чир-суубыс ӱчӱн чат халған 291 кізінің ады солазы пазылған. Пу кӱнде аалда ханнығ чааны тобырған кізі халбады. Прайзы сын чирзер парыбысханнар. Пӱӱл 227 ветеранның ады орындағы сырытта пӱдірілген комплексте хумартхылал парды. Пӱдіріг республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствозының грантына апарылған. 2015 чылда Пӱӱр пилтірі аал чӧбі «Иң чахсы муниципальнай пӱдіс» марығда аралазып, чиңісчілер санында адалған. Аның проекті аалда Илбек Ада чаа ветераннарына чарыдылған музей азарға пӧгіннең пазылған. Сағынған сағысты чуртасха кирерге 500 муң салковай пирілген. Музейні спорткомплекстің эн турчатхан пір пӧлиинде идерге чарадығ алылған. Аның улии 50 квадратный метр. Анда Наа чыллығ тоғыстары иділген. Кӧзенек паза ізік алыстырылған, стеллажтар турғызылған. Музей тоғынҷызы Людмила Чертыкованың чооғынаң, кӧзідігні тимнирінде аалдағы библиотеканың кӧп чыллар чыған материаллары тузаланылған. Музейге кирек ниме-нооларны чыырында Арачыланыс министерствозының «Память народа» сайты чахсы хабасхан. Аны хоостыра чааҷыларға орден-медальлар хайдағ киректер ӱчӱн пирілгенін піліп алғаннар. Че иң аарлығ экспонаттарны, чааҷыларның сомнарын паза пічіктерін, аал чуртағҷылары ағыл пиргеннер. Пеер кірген кізілер хайди даа Николай Катюбеевтің пічиине хайығ салчалар. Чааҷы аны ипчізіне 1941 чылның август айында пасхан. Ол ибдегі киректердеңер, туған-чағыннарының хазиинаңар сурча, позынаңар искірче. Пір чыл пазынаң чир-суғҷыбыс Дон суғны кисчеткенде сағба чох чіт парған. Музей тоғынҷылары кӧзідіге андағ экспонаттарның хобырғанын сығарчалар. Пічіктернің ӧӧні тізең ӧнетін орында хайраллалча. Музей пу чылның февраль айында Чир-суубыс арачылағҷылары кӱні таңдади азылған. Мында аалның прай даа чуртағҷылары пол парыбыстылар. Ӱгредіг чылы тузында ӱгренҷілер прай класснаң кил турғаннар. Пасха чирдең килген аалҷылар ідӧк пеер кір парыбызарға кӱстенчелер.